Caan sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Kan beunak timi hla si ding. Kan himnak Jesuh, kan beunak Jesuh, thlisia tilet thawh caan ah kan rawlnak na si. Harsatnak phun zakip kan tonmi pawl hi kan hrangih na sunlawi zia an langter si. kan co seh. Amen. Cu run la peh nghal mai ding i, tuizan caan khalah damcahnak ṭha in pe i, amah sunlawi thangṭhatnak kan neihmi hi program ah tel thei dingin mi hiti hmuah in hruaikhawmtu kan Pathian a si ruangah hmin thangṭhat ko seh. Amen. Amen. Tuizan caan i ra suaktu nan zaten hi hmun ihsin kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai si. Le tuizan caan i thazaang kan lak tlannak dingah tiin thupi ka hrilmi, thupi ka tarmi cu thlarau lam thawinak timi kha si ding i, thlarau lam thawinak, Ca Thianghlim ka siar dingmi kuat khat Piter bung 2 cang 5nak le cang 9nak kha ka run siar ding. Kuat khat Piter bung 2 cang 5nak le cang 9nak ka run siar ding. Nanmah khal ra uhla a nungmi lungto bangtukin thlarau biakinn saknak hrangah Pathian ih hmanmi lungto si uh. Cutawkah puithiam thianghlim hnaṭuan nan ṭuan ding ih cohlan tlakmi thlarau thawinak kha Jesuh Khrih sungin Pathian hnenah nan pe ding. Hitawk ih thlarau thawinak timi kha Chin Standard Version rak siar kan um a si len, nih cun thlarau lam thawinak ti kha na run ngan ding. Cang 9nak ah ka run siar ding. Sikhalsehla nannih cu hrilcia miphun, siangpahrang ih puithiam, miphun thianghlim, Pathian ih miphun bulce nan si. Khuathim sung ihsin mangbangza tleunak sungih a lo kotu Pathian in khuaruahhar thil a tuahmi pawl tlangaupi dingah hrilmi nan si. Hitawkah cang 9nak ih ka run siar duhsan deuhmi cu ziang a si ti a si len, tleunak sungih a lo kotu Pathian in khuaruahhar thil a tuahmi pawl, khuaruahhar thil a tuahmi pawl timi hi Pathian ih thil tuahmi khal a sawhkhih thei. Cuihsin Pathian ih ṭhatnak pawl, Pathian ih a mi pawl hrangih thil a tuahmi pawl, cumi pawl a rel duhnak tla si thei. Khami pawl tlangaupi dingah hrilmi nan si timi kha sisehla, a thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian ih a thar in thluasuah an peksak hram seh. Amen. Thlacamnak ka nei hrih ding. Bawipa kan lungawi, tuizan caan khalah damcahnak in pek ih tikcu ṭha hmang thei dingah kan nunnak lam in hruaikhawm le salmi hiti hmuah hi Zoom khawm tonawknak ah in hruai thleng kan hmuh tikah kan lungawi, na hnenah lungawi thu kan lo sim. Pa Pathian, na kan tikcu nangin lam in hruai rero zo bangtukin tuah na ṭongkam hmangin hi thazaang hlawm aw ding kan si. Simtu, ngaitu kan zate nunram ah nang rung phuang suak aw in, Pa Pathian, na thu in kan nunnak in vehvai thazaang thar in pe cio hram dingah na kut ah ziangkim kan lo hlan. In rundamtu Fapa Khrih Jesuh hmin in thla kan cam si, Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Le kan thupi hi thlarau lam thawinak ti a si ih, thawinak timi le puithiam hi pehpar awknak a nei ih, ziang ruangah kan ti a si len, thukam hlun lai ahcun puithiam pawl lawngin thawinak an rak pek ih, thawinak hnaṭuantu hi Levi mi pawl le puithiam mi pawl an si ih, pakhat ten kan a thei lo tete tla kan um pangah thawinak a pe theitu pawl hi Aaron ih cithlah pawl lawng an si ih, amah lawngte cuih thawinak hnaṭuan a bawmtu dingah Levi mi pawl hi Pathian in a pekmi an si. Curuangah Levi le Aaron cithlah timi kha hnaṭuan tlang an si nain an bang aw ciah lo. Levi cun a thawinak kha an va pe lo ih, annih cu thawinak hnaṭuan a teltu, a bawmtu an si ih, Aaron hrin pawl lawng khan thawinak an pe thei. Thukam hlun lai ahcun puithiam le thawinak timi kha a feh tlang ringringmi a si. Curuangah thlarau lam thawinak kan ti tikah puithiam hnaṭuan thawn a pehpar zetmi a si. Le thukam hlun lai ahcun Levi mi pawl le Aaron ih cithlah puithiam pawl lawng khan thawinak hi an rak pe thei. Thawinak pek timi umzia cu mipi aiawh in Pathian hnenah thawinak an rak pekmi si. Tuu si maw, me si maw, laileng si maw, Pathian in rannung hman ding ih a thiahmi raitluanmi kha mipi pawl aiawh in an rak pek. Cucu thukam hlun ih umzia a si. Thukam thar kan run zoh tikah cun a hleice in himi Peter cakuat sung kan siar tikah cang 5nak le cang 9nak ah fiang tein kan hmuh theimi cu thukam thar ah cun zumtu pawl hmuahhmuah hi puithiam kan si maw? Zumtu pawl hmuahhmuah hin puithiam sinak kan nei timi kha fiang tein kan hmu thei. Cang 5nak khalah puithiam hnaṭuan ṭuan in thlarau lam thawinak kha Pathian hnen pe ding a run rel ih, cuihsin cang 9nak khalah Pathian ih miphun thianghlim siangpahrang ih puithiam ti pawl kha kan hmu thei ruangah thukam thar ah cun Levi mi le Aaron hrin lawng si loin zumtu pawl hmuahhmuah hi kan zaten puithiam sinak kan nei timi te kha fiang tein kan hmuh theimi si. Le himi ah kan zatein zumtu pawl hmuahhmuah in puithiam sinak kan nei kan ti ruangah kan theihsual lonak dingah a umzia malte run rel hmaisat ta ka duh ih, zumtu pawl hmuahhmuah puithiam sinak kan nei kan ti ruangah pastor kan ṭul nawn lo tinak a si lo ih, kawhhran hruaitu upa pawl kan ṭul nawn lo tinak kha a si lo maw? Kan zaten puithiam kan si kan ti ruangah kha pastor a hnong zawng, kawhhran upa, deacon ti vek a hnong zawng a ṭul nawn lo ti zawng ih lak ding kha a si lo. Cuihsin ngaidamnak hrangah ran thisen ih kanmah tein kan lon thei ti zawng ih lak ding khal a si lo. Tulai ah hin, tulai ka vun ti tikah kanmai suakthuan lai khalah hin kan lakah hmuh ding a um phah phah ṭheu ih, cucu ziang a si ti a si le mi ṭhenkhat hi ziang kan ti ding, mi inn ah an va leng ih, nan innsungsang cu thisen nan lon a ṭul, caw thisen nan lon a ṭul, vok thisen nan lon a ṭul, ar thisen nan lon a ṭul ti vek si maw, va phut awk khi a um ṭheu. Cuti vekin mi kan va phut thei, puithiam hna kan va ṭuan thei ti vek zawng ih rak lak ding khal kha a si lo timi te kha ka run rel duh. Cuti a si len zumtu pawl hmuahhmuah puithiam kan sinak le puithiam kan sinak ih a sullam cu ziang a si ti a si len direct in kanmah tein Pathian kan dawr thei. Zumtu kan nunnak ah thil ṭha lo kan tuah caan a um ah siseh, lampeng kan zawh caan a um khalah siseh, kan sual ngaidamnak ding hrangah le Pathian kan dawrnak ding hrangah puithiam a hran tein va kawl ruai kan ṭul nawn lo ih, Levi mi feh tlangin maw, Aaron cithlah pawl feh tlangin si maw, Pathian hmaika ih ngaihdam va dilnak kha kan ṭul nawn lo ih, zumtu kan nunnak ah kanmah tein Pathian kha direct in kan dawr thei, Pathian hnenah thla kan cam thei, kan sual ngaithiamnak khal kan dil thei timi kha hitawkah zumtu pawl puithiam kan sinak ih kan theih ṭulmi pakhat si maw? Kha kha pastor kawhhran va hnon lam si lo. Kan zaten puithiam kan si thluh zo, a pastor hleice kan um lo ti vek zawng ih ruat ding kha a si lo. Puithiam na sinak cu, puithiam sinak kan neinak cu kanmah tein Pathian kan dawr thei. A pahnihnak ah cun thawinak kan pe thei. Thukam hlun ah cun puithiam pawl lawngin thawinak kha an rak pe thei. Sinan thukam thar ah cun zumtu pawl hmuahhmuah puithiam sinak neitu kan si ruangah zumtu tin hin Pathian hnenah hin thawinak kan pe thei. Cui thawinak cu thlarau lam thawinak a ti tui caan caan ih kan rel dingmi kha si. Curuangah zumtu hmuahhmuah in kanmah tein thlarau lam thawinak hi Pathian hnenah kan pe thei a si timi kha sisehla, cuihsin puithiam kan si lehnak pakhat cu ziang a si ti a si len cang 9nak hi kan run siarmi ah khan Pathian ih ṭhatnak phuang dingah Pathian kan parih a ṭhatnak, Pathian in kan parih thil ṭha a tuahmi pawl, Pathian in kan lakih thil ṭha thluasuah a phunphun a thlentermi pawl phuang ih tlang aupi ding kha puithiam kan sinak tla si timi te kha thuhmai hruai vekin ka run rel duh sisehla. Cuti a si len cang 5nak ah khan thlarau lam thawinak pe ding kan si zia kha a run rel ih a si len Thlarau lam thawinak kan pek dingmi pawl cu ziang bangtuk an si timi pawl kha kan vun zoh ding. Tuihsan caan ah thlarau lam thawinak hi phun pali kan vun zoh tlang ding si. Hmaisabik ah thlarau lam thawinak cu ziang a si ti a si len Rom bung 12 cang 1nak ah kan hmu thei. Rom bung 12 cang 1nak ah hitin a ti. Cuti a si ruangah ka u le ka nau tla, a tam zetmi Pathian ih in zaangfahnak ruangah hin nan ruang pumpi cu a thiangmi le cohlan tlak raithawinak bangtukin Pathian hnenah pek uh. Thawinak kan pek dingmi cu ziang ha si ti si len kan ruang pumpi rori hi Pathian hrangih pe ding kan si. Nan ruang pumpi cu a thiangmi le cohlan tlak thawinak bangtukin Pathian hnenah pe uh, tiah a ti, tiah ka lo dil. Cumi cu Pathian hnenih nan pek dingmi biaknak taktak cu a si, tiah khan a ti. Curuangah thlarau lam thawinak pe ding kan si ih, cui thlarau lam thawinak cu ziang so a si? A pakhatnak ahcun kan ruang pumpi Pathian hnenih pek. Kan ruang pumpi Pathian hnenih pek timi umzia cu kan ruang pumpi rori hi kan lei taksa hi Pathian hnaṭuannak ih hman. Cumi cu thlarau lam thawinak kan pek dingmi cu si. Le Pathian hna hi thlarau ih ṭuan ding ih a si lo ih tio. Van ka thlen tikah cun Pathian hna ka ṭuan leh ding ti hi a si lo ih, cu lo len ka thlarau in Pathian hna cu ṭuan sehla ka lei taksa cun leilam hna ka ṭuan ke ti ding tla a si lo ih, hi kan lei taksa rori hi Pathian hrangih ṭuantu ding a si. Hi kan lei taksa rori Pathian ram hrangih hnaṭuannak ih kan hman hi thlarau lam thawinak kan pekmi cu si timi hi a pakhatnak ah thei tlang sehla. Kuatkhat Korin bung 6 cang 20, kuatkhat Korin bung 6 cang 20nak ah ziang a ti? Man pek ih leimi nan si, curuangah nan taksa cu Pathian sunlawinak hrangah hmang uh, a ti si. Nan taksa cu Pathian sunlawinak ah hmang uh. Hi kan lei taksa rori hi Pathian in a ram hrangih hman in duh. Na sumsaw lawng a si lo, na neih le siah lawng a si lo. Hi kan lei taksa rori hi Pathian in a ram hrangih hman a duhmi hmanrua a si timi te hi thazaang run pek awk ka duh. Le mi ṭhenkhat cu peknak lamah kan teima zet tla si men thei ti. Peknak in kan ṭang lo len a ziang ti zawng in si maw kan ṭang ih, tuizan caan ah kan nunnak ih, kan bulpak nunnak ih kan check awk ding ka duhmi cu peknak kha a ṭul lo, a ṭha lo ka tinak lam si loin kan thil le kan ri, kan sum le kan saw pawl cu Pathian ram hrangah kan pek ih Pathian hnaṭuannak ah hman a si rero ko nain kanmah kan takpum taktak hi Pathian hrangah kan pe tel maw timi hi kan check awk dingah ka duh si. Le Pathian ram hrangah kan pe tel maw ka van ti tikah rongbawl ih va vah suah kherkher lawng kha ka ti duhmi a si lo. Pathian hnaṭuannak dingah hin, Pathian ram hrangah hin, Pathian sunlawinak ding hrangah hi kan lei taksa pum rori hi a tel maw, kan hmang maw timi check awk a si lo. Simple bik ah si lo sawm. Kan lei taksa rori hi Pathian biakkhawmnak ah, Pathian biakinn ah teh a thleng dah maw timi tla hi kan check awk ding ka duh si. Le zan dang ih ka sim ṭheu zo bangtukin mi kut hnuai hna kan ṭuan tikah off day kan nei lo ti vek cu thuhran a si ih, cu vek cu Pathian khal in in theithiam tuk. Si lo maw? Cuti vek si hran cuang si lo ih, taksa biakinn thleng dah lo. Cumi kha mi thawh ṭul ti le hmuah thawh thei zet nain takpum rori biakinn thleng dah lo kan si ahcun maw? A famkim lo hau kho. Pathian in kan neihmi pawl khal hman a duh ko, asinain kanmah kan lei taksa pum rori khal hi Pathian in co a duh, Pathian in hman a duh a si timi kha a thar in kan thei dingah ka duh. Le curuangah hin hi kan lei taksa hi kilkhawi ṭhat, lo len tuamhlawm ṭhat timi tla hi a thupi em em si. Mi ṭhenkhat cu thlarau lam lawnglawng kan ngai poimawh lutuk ih a sual tinak cu si hrimhrim lo. Thlarau lam cu number one si ko. Sinain khami lam kan ngai poimawh rualrual in hi kan lei taksa hi kan thlahthlam pang ṭheu. Hi kan lei taksa hi kan thlahdah pang ṭheu. Hi kan lei taksa hi cu kum 70, kum 80 lawng a nung ding men a si si. Kan thlarau rundam a si takah tiin thlarau lam lawnglawng focus tukin kan lei taksa hi kan thlauthla pang sual ṭheu. Tuizan caan ah thazaang a thar in kan lak tlang dingmi ahcun kan lei taksa rori hi Pathian in a ram hrangah hman a duhmi a si ih ruangah kan lei taksa khal hi kan kilkhawi ṭhat a ṭul timi te kha thazaang ka run pek aw duhmi si. Na lei taksa a damnak ding hrangah sikan tla neih ṭul si lo sawm. Taksa hi duat thiam tla ṭul. Cuvekin a harhdamnak ding hrang tla ruat a ṭul. Duhtawk ih um sukso men hi ngah lo. Curuangah hin ka ti ṭheu. Holam tak vek a si ko nain thil thupi zetmi cu minung kan si cun maw Pathian hi minung hi cin le dan nei dingin in tuah sikan. Cin le dan nei ding ih tuahmi kan si. A cang thei si cun maw, ih tla, mah ten ih tikcu ṭem tla tuah ding. Rawl ei tikcu ṭem tla tuah ding. A cang thei si ahcun punghman ten kan nung ding, exercise tla tuah ding. Cumi hin kan lei taksa hi a ticak ding ih kan lei taksa harhdamnak hrang a si. Na lei taksa, ka lei taksa a dam, a cah a si len cucu Pathian ram hrangah ṭangkai tak ih kan hman awk theinak ding a si. Na thinlung in Pathian hnaṭuan cu duh zet khal awla na lei taksa a ṭonṭai ih a cak lo a si ahcun Pathian hna na ṭuan thei cuang lo ding na lei taksa in si lo sawm. Pumna tla nei bang ta awla. Khitawkah ziang si maw natnak khirhkhan taktak tuiṭu vek tla van neih cun maw duh vekin hman awk tla har zet thlang au kaw. Curuangah hin hi kan lei taksa hi Pathian kutsuak a si vekin kan lei taksa kilkhawi ṭhat timi hi thil thupi tuk a si. Kan thlarau lam a thupit zet vekin kan lei taksa khal hi a thupi ve. Ziang ruangah hi kan lei taksa hi kan dam sung caan tawite ah Bawipa in a ram hrang ih hman a duh. Pathian ih hmanrua ding a si. Thuthang ṭha simphuangtu ding a si. A ram karhzainak ding hrangah ṭuantu ding a si ruangah kan lei taksa kilkhawi ṭhat hi a thupi ngaingai timi hi hitawkah ka run rel tel duh. Curuangah hin hihi a Pathian thu em em si. Curuangah na lei taksa kha duhduh in ti men hlah, si lo maw? Thusimtu ṭhenkhat in sim ṭheu ih rawl tla hi, rawl hi si vekin ei aw. Cu lo a si len si hi rawl vekin na ei leh ding an ti. A dik tuk si lo maw? A umzia cu rawl hi sikan nei tin kan ei ding. Mai dang duh paoh paoh mom mom hluat hlau ring tla ngah lo cu. A thlum lam thaw ti tuk ruangah a thlum lawnglawng in tla kha ṭha cuang lo si lo maw? Kan lei taksa in a tuar thei. Curuangah hi rawl hi si vek ih kan ei lo si len, leh hnu ahcun kan taksa dam lonak ih ruangah si hi rawl vekin a tor a seng ih bar ṭul leh sal. Curuangah kilkhawi ṭhat hi a ṭul nasa timi te kha thazaang ka run pek awk duh. Hitawkah hin Paul in hi kan lei taksa hi a nungmi raithawinak bangtukin pe uh a ti tikah Paul in a rel tummi cu ziang a si ti a si le khon cu, hi martar lam Khrih hrangah kan va martar ding tinak ai cun hi kan dam sung caan tawite hi Pathian ram hrang ih hman awk ding. Cumi kha Paul in a sim tummi si maw? Mi ṭhenkhat hin thawinak ti a si ruangah thawinak timi cu rannung kha an that cu, curuangah hi kan lei taksa hi Pathian ram hrang ih thi dingah kan pe ding timi kha Paul in a rel tummi a si lo. A nungmi raithawinak a ti ih hitawk ih rel tummi cu kan lei taksa hi kan dam sungah Pathian ram hrang ih hmang ding kan si timi kha a sim tummi a si. Mi ṭhenkhat in rel ṭheu ih Pathian hrang ih thih maw, sunglawi maw, Pathian hrang ih nun an ti. Rak ruat cio seh ve. Khuimi ha ṭha deuh ih kan theih. Khrih hrang ih thih maw ṭha maw, Khrih hrang ih nun ha ṭha kan ti si le kan cu a pahnih in ṭha veve si lo maw? Mah lawngte martar kan timi hi martar ka duh ti ih va martar ding hrimhrim in mah le mah va bar awk ding a si lo. Pathian in kan hmaika ah Thuthang ṭha ruang ih martar ṭul ti a thlentermi si cun martar khal kan tuar ko pei. Sinain a bar ih va bar awk ding kha a si lo ih cumi hnakin hi kan lei taksa hi Bawipa ih ram hrangah umzia nei takin hmang ding kan si timi te kha rel duhmi si. Cun a zumtu unau, Tuizan ra suakmi pawl mino tete kan si. Na no ṭhat lai tak, na dam ṭhat lai tak hi na lei taksa rori hi Pathian in a ram hrangah hman a duh a si. Cumi cu thlarau lam thawinak kan pek dingmi a si timi kha pakhatnak ih ka rel duhmi sehla, a pahnihnak ah thlarau lam thawinak Pathian hnenih kan pek dingmi cu ziang a si ti a si len, Thuthang ṭha karhzainak hrangih peknak. Maw hitawk ih peknak cu taksa peknak si nawn loin neih le siah, sum le saw peknak kha si. Le cumi cu khuitawk ah kan hmu thei ti a si len, Filipi bung 4 cang 18nak ah hitin a ti. Filipi bung 4 cang 18nak ah, atu ah in pekmi hmuahhmuah ka ngah tinak ka ngan. In pekmi cu a ṭulmi hnakin a hlei tiangin in pek. Nan laksawng hmuahhmuah cu Epafroditas in i rak phur ih atu ahcun ka poihaimi hmuahhmuah a kim ṭheh a si. Hi nan laksawng pawl cu Pathian ih lungawinak le a cohlanmi raithawinak, a rim a thawmi rimhmui bangtuk an si, tiah khan a ti. Le Paul in himi a ngan tikah ziangha a dinhmun ti si le khan cu Paul hi Rom ah hin thawng a tla. Rom ah hin thawng a tla ih cumi thawng a tlak lai ah khan Filipi kawhhran pawl in Paul kha bomnak an hun pe ih Epafroditas timi kha an hun kuat. Cun Filipi pawl hin Paul ih hrangah khan sum le paite an rak khong aw ih an rak khawl khawm ih, cule thil le ri tete a ṭul dingmi pawl tla kha an rak khong khawm aw ih khatin, Epafroditas hnenah an kuat ih annih in Paul hnenah khan a hung pe. Cutikah Paul in cumi a don tikah a lungawinak thu cakuat ih a run telhnak a si. Hi cakuat ih a run telh tikah Filipi mi pawl in Paul hnenih bomnak an pekmi thu ah Paul in ziangtin ha rel? Nan laksawng pawl cu Pathian ih lungawinak le a cohlanmi raithawinak, a rim a thawmi rimhmui bangtuk an si, a ti. Hinah fiangten kan hmuh theimi cu Filipi mi pawl ih an pekmi kha thlarau lam thawinak si lo maw? Thawinak an pekmi, a rim a thawmi, cohlan tlakmi thawinak a si timi kha Paul in fiangte in a run rel si. Le curuangah zumtu unau, pahnihnak ah thawinak kan pek dingmi cu ziang so a si? Thil le ri lo in sumpai peknak hi si. Thuthang ṭha karhzainak ding hrangah rawngbawltu pakhat khat hnenah si maw, lo len rawngbawlnak ding hrangah si maw, sum le paite kan rak tel ve, thil le rite kan rak tel ve maw, lo len ei le in a ṭulmi zawng ih kan rak tel ve kan timi pawl hmuahhmuah hi thawinak kan pekmi an si ih kan pek dingmi khal an si timi kha a thar in thei leh sal sehla. Curuangah zumtu unau, kan lei taksa Pathian in hman in duh ti kan rel zo. A pahnihnak ahcun kan neih le kan siah, kan thil le kan ri pawl khal hi Bawipa in a Thuthang ṭha karhzainak ding hrangah hin hman a duh a si timi te kha run rel ka duh. Le Filipi pawl cun Paul kha thawng a tlami kha a thil le ri le sumpai kha a kuat in a hun kuat. Himi lawng si lo in run rel tel ka duhmi cu ziang a si ti a si len, hlanlai zumtu pawl hi hremnak ih ruangah hmun dangdang ah an rak tlan ih, cutikah cun an thlennak khua le ram tinkim ah hin kawhhran hi an va din vivo a si. Kawhhran an va din vivo ih cumi ah raltlan an si vekin, tu kan ih san vekin building pipin biakinn tla an nei lo. Biakinn a hrante sakmi tla an nei lo. Curuangah zumtu inn pakhat a remcangmi mi hnenah khan an va khawm aw ṭheu. Curuangah zumtu mi ṭhenkhat pawl hin an inn hi zumtu pawl khawm awknak dingah siang takin an rak hmangter. Cuang tla Thuthang ṭha karhzainak ding hrangih peknak sunglawi tak cu si. Curuangah cucu thawinak kan pek dingmi cu si. Curuangah, zumtu u le nau pawl, mi vekin kan pek tam le tam lo cu thuhran sisehla, ziangso thlarau lam thawinak kan pek dingmi cu kan ti si len, sum le pai lo len kan neih le kan siah. Himi te ah hin thil pakhat te run rel tel ka duh. Pathian ram hrang ih sumpai pek lampang a rung um tikah hin kan nuar zet ṭheu. Tio, a sumpai khon awk le bur ding lampang a si len kan neih lo lai tak thawn a nang aw duh zet bet cu mi ṭhenkhat hrangin phurrit a rak si ṭheu. Pathian ram hrang ih pek kan timi hi hramhram ih hnek awk cu a si lo. Mah lawngte Pathian in peknak zawng khalin a ram hrang ih telter in duh ti lawngte kan theih a ṭul. Na pek lo khal a si len Pathian cu tlasam cuang lo ding. Kan ih kan pek lo ruangah Pathian hin a haidaih lo ti um cuang lo. Pathian cun a hnaṭuannak ah haidaih a nei. Nang le kei fangkhat te hman kan pek lo khal a si len a ṭuan dingmi cu a ṭuan hlen suk thluh thotho ding. Amah lawngte kan peknak ih kan tel ve ding hi Pathian in in beisei ti lawngte cu kan theih dingah hin ka duh. Le rawngbawltu pakhatkhat hnen ih sum le pai zawngte kan rak tel ṭheu tla hi thlarau lam thawinak kan pekmi cikhat si maw? Mizan ah tla kan farnu pakhat in amai palungsuak ten rori in mission pakhat kha cawm ti ka run hman le cu ka hmang sual men thei ih cawm lo le missionary pakhat ih thlahlawh si maw, lo le thlatin ten bomnak si maw, pe ding ih tumnak a neihmi a tak ih run ṭuan suak ding tla kha kan rak thei ih kha khal thil sunglawi tak a si ih kan zaten cutin kan tuah tengteng ding ka tinak a si lo. Cubangtuk ih thinlung kan neih tla hi Pathian hnen ih thawinak kan pekmi thil sunglawi tak a si timi te tla kha run relter ka duh. Mah lawngte himi ah kan ralrin a ṭulmi pakhat cu ziang a si ti a si len peknak thu ah hin kan ṭhenhra ṭhenkhat kha a hranpa ih rawngbawlnak ih va telnak ih hman ding lawngte a si lo timi kha peknak ah kan fimkhur a ṭul maw? Ṭhenhra ṭhenkhat cu kanmah kan khawmawhnak kan biakinn Kawlram ih kan kawhhran ah si maw, lo len kanmah le kan umnak khua le ram hna kan ṭuannak khua le ram ih kan zalbannak kawhhran ah si maw, pek ding a si. Kan ṭhenhra ṭhenkhat kha direct in zo pastor hnenah si maw, rawngbawltu hnenah si maw, pakhatkhat hnenah si maw, lo len thil dangah hman ding a si lo. Kha kha cu biakinn ah kan pek ding a si. Cui tlunah kanmah le kan remcaan le kan thinlung ih a lang dan ih zirin Pathian ram hrang ih peknak ih tel ding kan si timi te kha hinah hin ka run rel duhmi si. Le peknak kan timi hi a tam le a mal a si lo ih kan ti thei tawk te ih peknak ih tel ding kan si. Ih kan dungah tla hmun dang ih thu ka simnak ah ka rel tel zo ih ka uar zetmi thil pakhat te cu ziang a si ti a si len, rawngbawl ih ke ka rak kar rero lai, Kawlram ka um lai ah rei tla rei deuh thlang. Cumi ah nuhmei pakhat te khan i rak ko ve dah ih a inn ah thlacam ding ih i run sawm ih cucu ziang a si ti a si le khan cu khai nuhmei te kha rawngbawl Pathian hnaṭuannak ih ka telnak hrangah ti rori in tangka khawlnak bawm pakhat hi a ret. Cutawkah a remcaan zat tete in kha tangka a rak san, a rak san, a rak san ih kum khat ah voi hnih a ong. Kum hrek ah voi khat a ong ih a on caan ih a thinlung sung ih a langmi Pathian hnaṭuantu pastor lo len evangelist ti vek maw missionary hnenah a remcangmi a thinlung langmi hna khan a pek. Kum a rung cem a si len cutin a tuah leh sal. Cumi ah kum hrek lai ah khan kei kha rak ko ve ih ka hnenah a rel ih, himi bawmte hi Pathian ram hrang ih hna ka ṭuannak dingah tiin a khawl ih ka khawlmi a si. A tam si maw, a mal si maw, Sayapa, nangmah hi ka thinlung sungah na lang ruangah na hnenah ka lo pe ding in tiin rak pek ta. A nambar zawng cun a tam lem lo nain a thil tuah dan te hi a va sunglawi ve aw ka ti. Le khavek tengteng in kan tuah ding timi kha ka rel duhmi si loin Pathian hin hi kan neih kan siah te khal a Thuthang ṭha karhzainak ding hrangah hman a duh timi te kha rel ka duh sawnmi a si. Cucu thlarau lam thawinak kan pek dingmi a si. Le Charles Spurgeon in hitin a rak ti dah ih, Thuthang ṭha kan timi cu peknak le ngaithiamnak hi a si, a ti. The gospel is a gospel of giving and forgiving. Pathian khal in a Fapa Jesuh Khrih in pe, si lo maw? Giving. A Fapa Jesuh Khrih hmangin Pathian in nang le kei in ngaidam, cucu forgiving. Cuvekin nang le kei khal Thuthang ṭha hrangih hna kan ṭuannak ah peknak hi a thupi zet ih, cumi tlunah midang ngaithiam theinak khal kha a thupi zet. Le himi ah ka run rel tummi sawn tak cu a pahnihnak thlarau lam thawinak Pathian hnenih kan pek dingmi cu peknak thil le ri nei le siah Pathian ram hrangih kan pekmi hi thlarau lam thawinak ih kan telnak a si timi kha pahnihnak ah sisehla. Le a pathumnak ah kan vung feh ding. A pathumnak ah thlarau lam thawinak kan pek dingmi cu ziang a si ti a si len Pathian thangṭhatnak. Pathian thangṭhatnak. Hebru bung 13 cang 15 ah hitin a ti: Curuangah Khrih zarah Pathian hnenah thangṭhatnak thawinak cu cat bang loin hlan uhsi. Thangṭhatnak thawinak cu cat bang loin hlan uhsi. Cuih thawinak cu a hmin thangṭhatnak kan hmur ih rah hi a si. A hmin thangṭhatnak kan hmur ih rah a timi cu kan hmurka rori ih Pathian sunlawih thangṭhat kha a rel duhmi a si. Cucu thawinak kan pek dingmi a si. Curuangah hin Pathian ih ṭhatnak ih ruangah hin Pathian hi thangṭhat rero ding kan si maw? Pathian hi thangṭhat rero ding kan si. Ih John Calvin in a rak timi pakhat cu thangṭhatnak hi thil, Pathian hnenih thawinak kan pekmi lakih a ṭha bikmi a si ih Pathian mi kan si zia langfiangternak khal a si, a ti. A umzia cu Pathian mi pawl cun Pathian hi an thangṭhat ṭheu tinak a si. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Curuangah Pathian thangṭhatnak hi thawinak hi kan pek dingmi a si. Tluan caan lawng ih Pathian thangṭhat si lo. Kan hnaṭuan kan tluang, kan dam, phunhra kan ong, ziangsim hlawhtlinnak kan ngah caan lawng ih thangṭhat ding kha si lo. Thangṭhatnak cu ziangvek dinhmun khalah Pathian thangṭhat ding hi si. Paul le Silas khal Thuthang ṭha simtu phuangtu an si ko nain, zumban lopi in sual puh an tong ih thawnginn sungah an thlak cu maw? Thawnginn sungah an thlak tikah thawnginn sung khalah zanṭim lai ah Pathian an thangṭhat a ti. An nun ihsin zir ding ka va nei ve ti aw. Curuangah Pathian thangṭhat kan ti tikah hin tluan caan lawngah si lo, tluan lo caan khalah Pathian hi thangṭhat ding kan si. Ziangruangah so Pathian kan thangṭhat ding? Pathian kan thangṭhat tikah hin lei thluasuah malsawm kan don lawng ruangah Pathian kan thangṭhat si lo pi. A Fapa Jesuh Khrih in pe si lo maw? Kan hrangah thihnak a tuar, a rundamnak in coter himi hrimhrim hi thil dang hmuahhmuah hnakin a sunglawi bikmi a si ruangah ziangvek dinhmun khalah Pathian thangṭhat ding kan si. Rei lo te na dam lonak, na tluan lonak men hin Pathian in a hrang ih thil ṭha a tuahmi liangluang kha lo hngilhter hlah seh. Pathian hi thangṭhat rero ding kan si timi te kha thazaang ka run pek awk duh. Le cun hitawkah Pathian thangṭhat kan ti tikah Pathian ih ṭhatnak kan thangṭhat si lo sawm. Pathian ih ṭhatnak kan va thangṭhatmi kha si. Mi ṭhenkhat hi cu tetti an khan tikah Pathian ih ṭhatnak rel ciamco hnakin mai tifuhnak rel ciamco olte si lo maw? Mai ṭangkainak sawn tla hi rel ciamco olte. Kan ti ṭhatmi kan va rel ciamco hi Pathian thangṭhat a si lo ih Pathian ih thil tuahmi kan va rel sawn kha Pathian thangṭhat sawn cu si. Curuangah hin Pathian thangṭhat kan ti tikah, a hmin ih Pathian hmin hmuahsar ta belbel ih mai tuah ṭhatnak, mai tlinnak le mai cangvaihnak kha mi in thei hai seh ti va than ciamco kha ol takte. Pathian thangṭhat kan timi cu amah ih a tuahmi, amah ih kan hrang ih a ṭhatnak a langtermi, a thluasuah malsawm kan donmi pawl ih ruangah amah kha sunlawih thangṭhatnak pe ding kan si. Thlarau lam khalah van le khua le timi kan si ih vancung ram kan thlen theinak dingah Fapa Jesuh Khrih in pek. Cumi hrimhrim hi dam sung thangṭhatnak a tling zo timi kha run rel tel ka duh. Le Jonathan Edward tin ziangtin ha rak sim ti a si le khan cu, kan thinlung sungih thangṭhatnak zumtu nun ihsin a ra suakmi hi Solomon in temple a rak hlannak ih cawting 220 tuu 120,000 a hlanmi hnakin a sunglawi sawn, a ti. Solomon khan temple hlannak ah caw 220,000 lai rak that ih, tuu 120,000 lai rak that ih, cumi hnakin zumtu kan nunnak ihsin, kan thinlung tak ihsin a suakmi Pathian thangṭhatnak hi a sunglawi sawn lai a si, tiah a rak ti. Le curuangah a pathumnak ahcun thlarau lam thawinak kan pek dingmi cu Pathian thangṭhatnak si. Curuangah zumtu unau, Pathian thangṭhatnak ah tel ṭheu aw, nangmah te na um caan khalah Pathian thangṭhat ṭheu aw, Pathian thangṭhatnak hmun khalah va telin Pathian hi thangṭhat ṭheu aw timi kha rel ka duhmi si. A netnak ah ziang si thlarau lam hrang, thlarau lam thawinak kan pek dingmi kan ti si len, ṭhatnak tuah le kan neihmi midang hlawm. Maw, ṭhatnak tuah le kan neihmi midang hlawm. Himi hi cu a pahnihnak thawn tla hi bangawknak lai kha a nei. Hebru bung 13 cang 16nak ah ziangtin ha a ti ti a si len, ṭhatnak tuah kha hngilh hlah uh. Hngilh hlah uhla, nan neihmi midang thawn hlawm aw ding tla hngilh hlah uh. Ziangahtile cumi cu Pathian lungawitertu raithawinak an si. Baibal sungah hin hngilh hlah uh in timi an um hnuaihmi, cumi lakih a tel vemi cu ziang ha si, ṭhatnak tuah kha hngilh hlah uh a ti. Cuihsin nan neihmi midang thawn hlawm awk ding tla hngilh hlah uh a ti. Cun ṭhatnak kan tuahmi le kan neihmi midang kan hlawm hi Pathian lungawitertu thawinak a si ruangah cuih thawinak cu zumtu pawl in kan pek dingmi a si timi te kha hinah hin fiangten kan hmu thei. Le ṭhatnak tuah timi hi cun a huap kau zet maw? Ṭhatnak tuah ti cun thil hi a huap kau zet ih, curuangah hitawk ih ṭhatnak tuah a timi cu ziang a si tiah cun Pathian kan duhdawtnak ruangih thil ṭha kan tuahmi, farah harsa pawl kan va bomnak, lo len a cak lo, a derdaimi pawl thazaang kan va peknak, lo len a ṭul a sammi pawl kan va ngaihsaknak ti pawl hmuahhmuah hi ṭhatnak tuah timi in a huamtelmi pawl an si. Si lo maw? Curuangah ei ding nei lo farah harsa tete na rak bommi pawl tla hi thlarau lam thawinak an rak si ih, a hleice in kan ram ah kan ṭul le si lo maw, tu lai ah kan ram buainak ih ruangah minung tam tak inn le lo tla an tlansan ih, inn le lo sung khal an um ih, ei ding ṭhi ṭha nei nawn lo khal an um ih, cuang pawl an ei le an in hrangah tiin harsatnak a tongmi pawl za rak san ih sum le pai kan thei tawkte kan rak kuat ih kan rak tel ve tla hi maw, thlarau lam thawinak kan rak pe ho kho. Cucu thil ṭha tuah si. Cuihsin a cak lomi pawl thazaang pek, thazaang mi pek tla hi maw, pastor le evangelist lawng ih tuah si hlah kho. Pulpit par ihsi tlang au lawng khal si lo. Kan rualpi pawl an than nau caan ah, an than dawng caan ah, thazaang tete kan rak pekmi pawl tla hi thlarau lam thawinak an si. A ṭul a sammi pawl hnenah, a ṭul sammi pawl kan rak ngaihsaknak kan langter tla hi thlarau lam thawinak kan pekmi an si. Cuihsin, hitawkah, nan neihmi midang thawn hlawm awk ding tla kha hngilh hlah uh a ti tikah kan neihmi pawl midang kan rak hlawm tla hi thlarau lam thawinak kan pekmi cu si. Hitawk ih kan neihmi pawl midang hlawm timi kha Greek ahcun koinonia a ti. Koinonia ti ṭongfang hi, a theitu tete tla kan rak um men thei ti. Ṭongfang lar zet kan hman ṭheumi si. Cumi cu, having in common, kan hlawm awk tlangmi, kan ei tlang hluar hlomi, kan hman tlang hluar hlomi tinak si. Midang hrangih kan neih kan siah pawl siang zet ih kan rak pharh ve hi thlarau lam thawinak kan pek si. Curuangah Pathian mi le tirhfak hi ka aw lo. Maw, thlarau mi tuk ih rel aw si, thlarau mi tak ih thei aw si, tirhfak tuk ti vek hi Pathian mi si dan ding si lo maw? Cun Pathian mi pawl cu tirh siang ding. Cuti kan ti ruangah hin kan neihmi pawl hmuahhmuah hi midang kan va pe thluh ding tinak lam a si lo. Kan khawl lo ding tinak tla a si lo. Kan ṭuan ding, kan khawl ding. Cumi phah in kan neihmi pawl hi a ṭul a sammi pawl hnenah a cang thei tawkin kan hlawm ding. Si lo maw? A cang thei tawkin kan hlawm ding. Mi bom, mi za va san ti vek tla hi maw? na hngelhnget deuh caan lawng na hngak a si ahcun na dam sung mi na bawm ngah lo tla si men thei. Na len caan lawng tla na hngak a si ahcun na dam sung mi na bawm ngah lo tla si men thei. Mi hrang ih kan neihmi kan va hlawm, kan va pe kan timi khi maw, neih le neih lo lam a si lo ih sian le sian lo lam a si. A siangtu pawl cun midang thil hlawm ding hi an nei ringring ih, a siang lotu pawl cun ziangtluk ih an neih tam khal a si len midang thil hlawm ding an nei dah lo. Curuangah a ṭul a sammi pawl hnenah kan neih kan siahte za kan rak san ih kan rak hlawmmi hi thlarau lam thawinak kan pekmi cu si timi kha a thar in thei leh sal sehla, a netnak ah Billy Graham ih a thusimmi te ka run rel ta ding ih, Billy Graham in ziangtin a rak ti ti a si len, Pathian in kut pahnih in pek. Pathian in kut pahnih in pek ih pakhat cu a donnak dingah a si ih pakhat cu a peksuahnak dingah a si a ti. A sim duhmi cu Pathian thluasuah kan don vekin cuih kan donmi thluasuah cu midang hrang khalah pe sawng ding, hmang sawng ding kan si tinak a si. Pathian in zumtu pawl hi thilret khawmnak hrang ih in tuahmi a si lo ih peksuahnak, luansuahnak ding hrang ih va luangsuak ding ih in tuahmi kan si, a ti maw? Ṭhimnak ah thil pakhat, thil tampi kan nei, kan khawl, kan khawl, kan khawl, kan khawl, kan khawl ih kan khawl ṭhen ṭhen, midang pek ti um dah lo. Pathian in zumtu pawl hi thil khawl khawmnak ding in tuahmi si lo. Cuhnakin ziang a ti? Midang hrang ih va peksuah, va luansuah ding ih rundammi kan si. Curuangah Billy Graham cun Pathian in kut pahnih in peknak san cu pakhat hi a donnak ding a si ih pakhat hi a peksuahnak ding a si ti vekin Pathian thluasuah kan donmi hi midang hrangah hlawm ve ding kan si. Cumi cu Pathian hnen ih thlarau lam thawinak kan rak pekmi cu a si. Mithmuh tham thei in kan Bawipa Jesuh Khrih hnenah thil kan pe thei nawn lo, thil kan ṭhen thei nawn lo. Asinain amah Jesuh rori in a timi cu ziang ha si? Ka mi lakih a fate bik parih nan rak tuahmi hi keimah parih tuahmi nan si. A vorhlam ih ummi pawl hnenah Jesuh in ziangtin ha ti leh ding? Nannih cun thawng ka tlak lai ah in veh, si lo maw? Ka ti hal lai ah in ding tidai in pek, ka rilrawn lai ah ei ding in pek, a ti ding. Annih pawl in, Bawipa, ziangtikah so thawng na tlak ih kan lo veh? Ziangtikah so na ti hal ih tai kan lo pek? An ti tikah Jesuh in, ka mi fate bik parih nan tuahmi hi keimah parih tuah nan si, tiah a ti bangtukin tu kan dam lai caan te ih a ṭul a sam, a tingsammi pawl hnenah kanmah le thinlung langtawk le kan remcaan tawk te kan rak tel reromi tla hi thlarau lam thawinak kan rak pek reromi a si vekin hmailam caan khalah tuah peh dingah thazaang ka run pek awk duhmi si. Le curuangah thukam thar ahcun zumtu pawl hmuahhmuah hi puithiam sinak kan nei thluh ih puithiam kan si ih puithiam kan si vekin thlarau lam thawinak pe ding kan si. Cuih thlarau lam thawinak pawl cu ziang pawl so an si? Kan lei taksa rori Pathian ram hrangih hman a si. Cun kan neih le kan siah, kan sum le kan pai, Thuthang ṭha karhzainak ding hrangih kan pekmi tla hi a si. Culawng si loin Pathian thangṭhatnak kan hmur kan kaa rori in Bawipa kan sunlawi, Bawipa kan thangṭhat tla hi thlarau lam thawinak kan pekmi a si. Culawng si loin ṭhatnak midang parih kan tuahmi le kan neihmi pawl midang kan rak hlawm hi thlarau lam thawinak kan pekmi pawl cu an si. Pathian in hmailam caan ah puithiam kan si vekin hi thlarau lam thawinak petu ding nan si in ti vekin thlarau lam thawinak pe sinsintu kan si theinak dingah Pathian a thu kan sim kan phuanmi kan zate hrangah thar in mal in sawmsak hram seh. Amen. Amen. Oi. Amen. Kan lungawi nasa, kan ngai ṭha ih kan hlawk tlang cio ding ka zum. Kei tla tampi ka hlawk nasa. Tuisun tu cu thuthannak caan si.